Kũngĩ nĩ kana ĩtina wa ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo kũweta kana no mũvaka wĩw'ano woo na mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga, na ũla nĩ wa ngwatanĩo ya NASA mwaka wa 2017 ũvikĩĩe kwĩanĩw'a. Yuyu ekali ma kaunti ya Mombasa nĩmaendeea na kumya mawoni kĩvathũkany'o na vala mekũweta Kalonzo ta ũtaĩlĩte kũsyoka na ĩtina. Nĩmamwenda Kalonzo ndakavikĩĩe na kũsyoka na ĩtina nthĩnĩ wa nzikaĩo syake sya kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ. Angelina Mose ena ĩ ngewa. Ĩtina wa ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo kũweta kana no mũvaka wĩw'ano wa mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga na ũla nĩ wa ngwatanĩo ya NASA mwaka wa 2017 ũvikĩĩe kũanĩĩw'a. Yuyu ekali ma kaunti ya Mombasa nĩmaendee na kumya mawoni kĩvathũkany'o na vala makũweta Kalonzo ta ũtaĩlĩte kũsyoka ĩtina. If we were to follow the letter and spirit of the document I've just circulated, there's no need for mediation. It's not a mediation process. It is just a simple matter, and I've given the two options. Yeah, my friend has the option to abide by his own signed commitment, or he says no. Kalonzo Musyoka na Oka principals monthe kana Oka Alliance maimbike levenĩ, maekete nĩ ũtelemw'a nĩ mũndũ wetwa Raila Odinga. Raila Odinga tũtesĩte ũmũsupport ndesa kwosa kĩvĩla kĩĩ. Na kwoou itũ ta Akamba tũũnganei vandũ vamwe na twĩkwatana ta ngwatanĩo tũsukume Kalonzo Musyoka atw'ĩke mũsumbĩ wa nthĩ ĩno. Akamba ala me kũla kũngĩ kw'onthe kabisa kabisa tũkũne kula yitũ kwa Kalonzo Musyoka na nĩtũkwona maendeeo mayũka kwitũ Ũkambanĩ. Ĩngĩ ene nthĩ aa nĩmavũthĩĩsye kũkwatana kwa ngwatanĩo ya Azimio la Umoja na ĩla ya Oka, maweta kana ngwatanĩo ii syĩ ilĩ iyesa kũseũvya silikalĩ. Na nyie ta nĩ Mũkamba, ndikwona twaĩlĩte ũthi kwa Azimio, nũndũ Azimio nĩtũkengete ĩvinda yĩasa. Azimio noyo ene NASA yooka yakenga Kalonzo kana nĩ Raila ethi tamu, eetie tamu ũmwe na Kalonzo ailika kwĩtya. Na mooka masya makwaĩw'a nau. Na yu nĩ ta nĩ Mũkamba, nyie nĩĩa Kalonzo ndakathi kwa Azimio, aũngame weka. Nũndũ Raila Odinga twĩsa kwĩtĩkĩla kũmũsupport ĩngĩ, twĩsa kwĩtĩkĩla pia tũkamũtrust ĩngĩ ta Akamba kana mbaĩ. Mbaĩ yitũ yĩsyoka ĩngĩ kũtũmĩwa kana kũtw'ĩkĩkana kana nĩyo yusũĩasya maleve ma ala angĩ. Mo asu angĩ no moka makausũĩsya maleve ala maitũ. Kwoou ĩleve yitũ laundi ũyũ yĩũtulũlwa vandũ. Laundi ũyũ ĩleve yitũ ĩthi yusĩe na ĩthi mbika ĩlevenĩ, kana ĩthi mbika kulanĩ sya 2022. Ĩngĩ nĩmamwenda Kalonzo ndakavikĩĩe na kũsyoka ĩtina nthĩnĩ wa nzikaĩo syake sya kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ. Handshake ĩsu nĩyatwĩkie naĩ, na kĩla ĩtonya ũtavya Kalonzo ta Mũkamba witũ, ngewa sya Raila mataanĩsye. Na ayũngama ta mũtongoi wa Wiper. Raila amũkwate kw'oko kana ekane nake. Nũndũ ta yu atata ũsisya ũvande wa kwitũ Makueni, ngewa sya Raila tĩikũsiete. Ngewa Makueni nzyaĩtwe nyie na Manzo mũmbunge wakwa. Nĩtaleile ngewa sya Raila. Raila atwĩthukĩĩsye, atũkwate kw'oko, tũtongosye nthĩ. Raila atha ndekwĩtĩkĩla, tĩtaanĩsye na Raila. Nĩ wakati wetu, nĩ ĩvinda yitũ. Raila aũngame naitũ, atũsapoti, na tũithi Ikulu moja kwa moja, vate kũtingishwa nĩ kĩndũ. Yĩĩ nĩ ĩvinda ya Kalonzo avambane nau na Ruto. Asapotitwe nũ? Nĩ Raila Odinga, Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga, whatever. Yu Kalonzo wa Musyoka, kĩla ndonya ũmũtavya, oou wĩkĩte nĩ sawa, na ndakaeke mpaka ndatĩka wa mwisho. Na ethĩwa vakesa ũtw'ĩkana kana vakesa ĩtha vena mikakati ya kwĩsa ũneenanĩsya kyama, atw'ĩke nũkũ step down, aĩle ũlili kyama kĩngĩ kĩla kĩtonya ũtuma kĩmũtwaa ĩlevenĩ, na ayĩũngamaa mũsimamo ũsu. Kavindanĩ kau nĩmaendaa ateti mavikĩĩe kũtwaĩsya siasa syoo vate kũvũthĩĩsya syama ingĩ sya kĩũteti na kwĩvetangana na mũĩkĩanĩsyo mũthũku wa ndeto. Siasa ii sya mwaka ũũ wa 2022, andũ ala meũkũna siasa maĩle kwĩkala mesyaĩtye mũno nũndũ wa kwĩthĩwa syama nĩsyũkĩlĩte ikethĩwa syĩ na mũgawanyĩko. Watata ũsisya wĩw'a kyama kyaĩ kya ODM nĩkyooka kyavĩndũka kyatw'ĩka Azimio, kyooka kĩngĩ kyatw'ĩka Oka, wĩsa kwĩthĩa Oka na Azimio no kĩndũ kĩmwe, no kyama kĩvĩndũkĩte. O na ũu wĩ vo, ngalama ya mĩkalĩle nĩyawetwa kwĩthĩwa yothothetwe vanene nĩ ngethi kana handshake ya Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta na mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga. Syĩndũ itonya kwambata tendee ũkũna ku, tendee ũkũna nĩ kulata. Na itwĩa tĩlike kwa Azimio, na nũambatĩtye syĩndũ, tĩũlika. Vai vandũ tĩsolikĩla vu. Vandũ vamba ũtũtheesya syĩndũ, ũtũvembelese, tũkũne kula, ũtwambatĩsye syĩndũ, na wenda tĩlike kwa Azimio. Azimio tĩikw'a. Hapana, vayĩsa ũtonyeka, haiwezekani. Ĩnu yĩsa ũtonyeka. Kwoou, Akamba twĩthe twĩ metho tweka ũkengwa. Uhuru wa Kenyatta nũvinyĩĩe nthĩ ĩno tete yake. Athi alũngalye maisa, masyoke vala Kĩvakĩ watiie maisa. Kĩvakĩ atiie mũtu wa mbemba wa kĩlo 2 wĩ silingi 50, na yu wĩ silingi 200. Ĩno nĩ Kenya yĩva? Kũũ Ũngelesa kana kũ Amelika? Ene nthĩ aa nĩmakũweta kana ve na waĩlu wa syĩndũ kũtheesw'a thooa vatanĩ wa kwĩtana ene nthĩ. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee.